Дзӕуджыхъӕумӕ гастрольтимӕ фыццаг хатт ссыд паддзахадон цӕгатаг уырыссаг хоры къорд. Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд концертон программӕ. Гастрольтӕ сарӕзтой хӕлардзинады хиды программӕйы фӕлгӕты. Раздӕр уал хор концерттимӕ уыд Дагестаны, Цӕцӕны республикӕйы ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары. Дзӕуджыхъӕуӕй та сӕ фӕндаг акӕндзысты Адыгейӕмӕ. Зарынӕй курдиат цӕгатаг хор нӕ бавгъау кодта нӕ горӕты цӕрджытӕн дӕр. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон культурӕйы галуаны къух бакӕнӕн нӕ уыд. Концерт арӕзт уыд дыууӕ хайӕ. Фыццаджы уал акодтой классикон уацмыстӕ, адӕмон зарджытӕ. Уый фӕстӕ та азӕлыд цӕгатаг адӕмыхӕттыты чындзӕхсӕвы бындурыл арӕзт программӕ «Играйте горажи». Цӕгатаг хоры истори у хъӕзныг ӕмӕ цымыдисаг. Зындгонд сфӕлдыстадон къорд 90 азӕй фылдӕр йе сфӕлдыстад парахатӕй лӕвар кӕны адӕмӕн. Ацы изӕр дӕр зарӕггӕнджытӕ сӕ курдиатӕй аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой. Абон нӕ республикӕйы культурӕйы царды ӕрцыдис ӕвӕджиау стыр хабар. Абон нӕм дард Архангельскӕй ӕрцыдис диссаджы хор. Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм сӕ культурӕтӕ кӕрӕдзийӕн куы вдисой, куы зонгӕ кӕной кӕрӕдзи, уӕд сын уый канд сӕ миддуне нӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн, фӕлӕ ма сӕ ахастдзинӕдтӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ис ахӕм бӕрӕгбон, Уӕрӕсейы иудзинады бӕрӕгбон. Ӕмӕ нӕм ис, ӕрбацыдысты уазджытӕ дард цӕгатӕй, филармонийы Джанайты Ольгӕйы къорд дӕр сын кӕйдӕр загъдау сӕхи зӕрдӕй иу лӕвар бакӕндзысты, ахӕм гыццыл лӕвар.